hykhe tini shillongo Bubagra tai notice ni 6 schedule leader tongnai minister tongnai bai malai laikya meeting khailekya Tripura shillong ke selo ajagao manjaka Bodoland territory ni CEM pramod boro te kwbangma khasi hill dima hasao 10 6 schedule ni leader tai CEM ro te Bubagra sautini omono first conference hykhe kok salaimung panda autonomous district council 6 schedule India ni constitution no tini thansa ke joto mililai kok salaika shillong ni Tripura ke selo chini constitutional solution na bagi thansa tongo joto 10 6 schedule no 100 amendment bill no agurene bagi agree khailekya tai je 10 6 schedule hykhe council tongnai ro kaisa forum tiklaina bagi kok sab laikha tai amo dotino tiklai jangnai nei saka Bubagra hage chung social media wo tabu kwbangma jagao nugu tongo Bubagra kwbangma dalbi dal borok rok bai malai tongai mani notice ni borok hage tei kwbangma je department tongnai rok amorok bai malai tonglai mani tumani bagi hinga ke je tiprasarwngni manthai no amono kaham ke fulfill ke rena ni bagi nor joto saiman tongna tabuk tiprasarok busuk bo position sogi tongbai kya ayang na ni borok bo yang na ro faimani chini jaga ni kuno allotment kre chini jaga ni kuno phana kagos kre hage tini khnapano chini jaga o ketal borok no tunir faimano chini jaga tei lama road highway salam tlangmano chungkuno phano khaimenya tani humle chini jaga right kre chini jaga ni kagos kre allotment khlaijagya hage amoni bagini Bubagra saisung ngakai kok khna jagya ngana nei je 6 schedule tongnai rok bai gedalei central lo kok sanani bagai amtike meeting khalele tonglai kok to sawi hekenoro wasapuru nukana central government ok bai home minister Amit Shah bai kok salai phelai mani je 6 schedule tongnai notice ni 10 ta 6 schedule tongnai ro hake apurno kok salai mani yagulo Bubagra bo bini post rogo te kwbangma jagao no bo media rok bai singjangma jaga bo sawi tongo je 6 schedule tongnai rok bai singo jaga malai mani yagulo jeng notice o thangai te sa borok bai joto thansa ke jeng kok salai nei जों committee khalai 125 amendment bill no जों jasa kapano tobunai te apro gosiu hnibo samani chini tiprasani bagi tamani bagi amse 125 amendment bill nang to hanga ayang nani borok phaimani amo thagya norok joto siwo hage borok phaiga ke chini jaga ni right chikring ke chin je o hasugo tongui tongmani chini nana da bura song hykhe salangmani jaga जों tabung nok thai khlai tongmani amoni jaga ni kagos chikring ke jaga ni kuno allotment chikring ke chini o jaga tongmani nok thairok amorok joto segitlang jakbai nyai hage je chung o tiprasarok je jaga o tongmani nok thai khlaiye omo obviously saimani tiprasarok kwbangma percentage no jagani kagos kroi hage chung je tabung nok thai tongmani tongmani tha o thayo tongmani omo chung chini jaga hani je sawiman chung Tripura chini jaga hani sawo chung busuk jorati chini percentage tongsi o Tripura hawo chini o jaga nok thai tongma suri se omo chini bomong wasi kroi haibana si masa mangne o video ni tolawo comment hamya khayan nai nadi I saimano 100% borok thikre haiban bobu Tiprasa ble kisa khanang na nang ble tiprasarwngni amti kok sajaga kai tamani bage amo ko gelam yam dike comment oga amdike saba ante comment khanyaro borok Tiprasani bage to bukhau kun phano hamjangma kreble bongni family bongni nogo suri se bini nokni borok ni bisingo suri se bo kaham ke tongi miyang amo 100% guarantee rugi saimano hake baksa buksu Bubagra no sajagi am joto borok no saimano politics hai irai rokni sawo haibena nor Bubagra no nainai di bo at least try to khlai tongle bo haina nogoto asugi tongena ble tai central to gosijak 125 amendment bill nani ne amorok joisino chini Tiprasa tai kwbangma notice ni borok mankha kai je chini jaga tongmani chini je bumung kre ing tongmani o problem lok joto solve ngbanyai hake sana thanga ke je Bubagra na hamya sanai rokno bo bui hai 5 bosor 2 bosor asugi tongye norok nai nugino tongna nong mokol buskango hage angmo Bubagra ni bagi kaham kai simi samani ko ge angmo kuno politics no hamjagi gok samaya je Bubagra non norok nugino tongna Tiprasani bising sobamse kham ngi Tiprasana hamjage amtike khlai tongine be Bubagra heke rangmang kha but paikya asugi tongdi si anti singne ble kwbangma borok chung nugi heke ble jesapanang thung amram sak salaina thangliya chini Tiprasani hamkraise ingna nangnai amose kokkai hage norok Bubagra ni comment ogobo nainai Tiprasani bagai baksa buksu kubuni bosongro hamya sagakai ba jagao direct reply ri ro amtike
chini tiprasani bage ang sawi tong ang kemani bage hamya saya tai ayang nani koktomano bubagra pus khaike birchandra manikya ni library slamjak amono je subajang mane a jagani je document rok bijab rok soksajang mani laibuma kasam amorongni tui pus khlaike a jaga rogo nor comment ok check khlaina di kwbangma chini bosong ya kuboni bosong borok comment ok khlaio tabule ka hykhe ayang nani borok no tumnani bage ning important chaima kana la hani rok sawo bubagra no hage bubagra direct sawo bokano belekhe chajagya energy nango ayangni borokno tisokna musungya nei bo bubagra sawo sungbo khakamo ayangni je mangphili rok no khakai tamamale borok tongkosong tongnai rok ba kisemi samtrung no khaka to am joto borok no khakam nai haipena tam khaine hinu borok no tubu khakai bo jeng theinai chini kmanai chini je culture chini joto se kmai thangmai haira dakho bohoro comment class ade amsungno tinin video hambai